Ti Masakbayan. Full episode. Gura kang ayat. Mapan ka ijay pagadalan, agam panggaasay, tadi kaagaramid iti madi a pangayaban kanyak ti maestram. Mailiw lang ni maestrami kada kayo. Iso apayaban da kayo, nanang. Ay, basta tong palenak. Jak kayat nga agaramid ka iti madi ijay pagadalan. Agturpos kanton iti high school. Isong agnakam ka. Anya kumangay ti aramidak ama di, nanang. Nagsayatak to pa ije pagadalan. Anya nagsayaak. Tapno ammom, adon ti masursuron kan ka ije pagadalan nyo. Jonas, makita mo ka di dyan nakatugaw ijay sango a babae. Transferin sa mo day. Itala nga makita ka dito eh. Transfer ayamat. Naggapunsamot lang iti sa bali a seksyon. Saan? Itala nga makita ka dito pagadalan tayo. Ay, timmalyaw. Ay na, nagkutong. Urahin ta. Ibaganto ni ma'am. Ngayam muna ti bagina. Anya nga ta tinagan na. Ibilin nga ta ni ma'am, nga agsao. Ta ibaga na tinagan na. Kasta mo ter aramidan ni ma'am. No adda ka barbaro ka klase tayo. Ha, pag-iso. Adan ni ma'am. Isunti umunag. Good morning, class. Ada ka barbaro aka klasiyo ita. Suset, yam amom ti bagim balasang ko. Siyak ni Suset Baret. Nagapuak ijay kabangibang nga pagadalan. Anya? Jak naawatan ti apelyedo ma. Suset karat ka di? Quiet! Sika, Jonas. Adan samot diferensya ti panagdengeg mo. Kastamot ti panagdangag ko, ma'am. Suset karat. Jonas! Anya tinagan na, ma'am? Satanas? Ha? Hoy! Satanas ayamat! Jonas! Kas jay mat nga mintidengeg ko. Kasla satanas. Si kakarat! Amom ka di ti kayat asawon ti karat. Nagutong! Sumardeng ka, Jonas. Ala, sumardeng kayon. Awanan ti agsinong bat. Ate, ato malangkyaw ka. Asino ti berbiro kam? Kaya't kuman ti makabalas iti daydian ang ibaga sa tanasak. Si kamot nga mintim mo na. Imbagam akarat, kat naglawag mat abaret. Raba ko lang mo't. Uray iso, kat rinabak na kamat. Apay mapikon ka ngay bro. Saan ko asar dengan arabaken? Tamakita na. No saan mo't amapikon? Kita mo. Ni karat ako tungit. Mangmangan ije kantin. Ay, mapanak man ije ayan na. Umasidagmat ni Jonas kadata. Amakan numang sutil mananday ta, Jonas. Pumanaw tan. Sige Uy, nagpartak ka na magna. Urahin na ka. Aday ta ni Jonas. Mang sutil manan. Uy, sayang lang tikan kanam. Apay ko maasayang. Kat saan ko mat ngay balbal lang. Sayang tikan kanam. Tasan kamot lang alumukmag. Nagkutong ka. Kasla ka la impasikig abigaw. Uray ta sa anak mat ngagsaksakit. Bitakan. Nagloko na Jonas. Imbaga nakit din asayang kanutikan kanam. Jak malipatan jay damo a panagsaok ije classroom. Nga imbaga na akarat. Unukot tungit ka no ti apelyedok. Iso nga imbaga mat asatanas tinagan na a Jonas. Makapasar day ja tao. Kunamlano asino akataaran. In fairness, adamot kit di itsura jay tao. Ure ada itsura na. Nukas jay ti kababalin na. Makapaasar. O sige, mapantan ijay room tayo. Sumraktan. Adda kayo mat gaya mag. Kunak no agyan kayo pa ijay room ti paborito ma subject. Apay,
Anya ko mati paborito ka subject? Kat no reses ti paborito ma subject. Isu akanayon kay Ije kantin. Isu akantin mo ti paborito marom. Oh, Ay no, mabalin la ko maamang pakulatan iti tao. Pakulan ka kumankat. san mo nga ipakpakol dagi tatakyag mo? Ta sigurado ana sakit ti tulang ang maipakol. Tulang ko naman. Awan lasag na. Igaraw mo manan, Jonas Satanas. Ha? Adala ko madakkel nga ikan dito ita ipasakmol ka. Si kakit di ati ikan. Suron kon, di ta ka manlaangan. Ay, si kaman timang bagbagakan ni Jonas. Taimbaga ti maysa ka dagiti kaadalan na. Nga adda ka na yun na asutilan ijay pagadalan da. Dagiti kaadalan na ati bagbagam. Ibagam adidas asit ganti anak mo. Ay, tipay kaadalan na ti bagbagaan. Ay, agpada kayo launay ijay anak mo. Asaan nga umno ti panagrasrason na. Sika ti akin anak. No siya putot ko. Aganak ay ati lalaki. Ay, so akas jay anak mo, takas takamot ngamin, Conrad. Imalakan ka ti anak mo. Putot ko nga rod. Di siyempre umalakan yak. Agbungaya mo't iti mangga ti mansanas. Alaman. Panawan nakman la dito yan. Mga numakaisawang ak iti saan nga umno. Papanawon nak. Papanakon ngay. Apay, mabiyag mo nga rod iti ubing nga siksika. Amo maya ti agaradaw iti mulaan niyaw nga giina. Conrado aya. Sabalin tinaturturong ti saritaan. Hay, siyak man laangan ti pumanaw. Oh, apay anak kami suot ka nagawid, Suset. Didakla ko man inyalis iti pagadalan nanang. Ijayak la ko man ayan ni Lola nagadal. Anya ka diti pariko, taapay adi mo kayat ditoy. Kagurak ti may sa akadalak nanang. Sutil day dya tao. Awan mo't ngamin kadwak dito'y balay. Sa pimanaw mo't ni Lulam. Tanapan mo't iji balay ti kabsat ko. Adayumat ngamin ijay. No ijay ti pagadalak. Idinto ta dito'y kit asidag. No adda sutil a tao, bayamlatan anak ko. Saan mon atutupan? Igagara na ngamin ti umasidag kanyak sanak sutilan. No makita na masurun ka, ad-addaan na ka asutilan. Kasta ti arami dagiti tattao asutil, anak ko. Kagurgurak day jay a tao, nanang. Oh, apay adi kagsakar. Anya nga ti pag-reviewam no kasta. sana bale tagsaksakar ni Suset. Pag-reviewan na jay saksakarin na. Basta adda aramideg. Nga uray sa anak ngagsakar iti notebook ko. Adda pag-review Anya man ang ti plano maya. Kitaham to inton madanon. Nalakalang ti aramideg. Sa anak pa yung agbanog. Amangan no anya man ang ta, bro. Masapol nga ag-review kayo analaing. Tada eksamyo, inton Biyernes. Ariglado, ma'am. Nalakalaang ti ag-review. Itaman pa nga ibagam analakalaang ti ag-review, Jonas. Makita ita ti awan pag-reviewan na, ma'am. Siguraduam, anangaton to ti maalam iti eksamyo. Barang no saan ang maungaw ti hutek ko. No ikargak ti linaon ti notebook, ma'am. Anya? Hoy, sika, Jonas. Huwag yamanan ti saan nga umno asungbat mo. Ag-review ako ma. Ngam awan matan di notebook ko. Ayan na ngay. Ne, inruwaro mo ba't amin na linaon ti bag mo? Apay akas na mariribukan ka. Ag-review ako ma. Ngam awan matan ti notebook ko. Nagsakarak iti imbaga ni maestra a reviewin mi, nanang. Amangan mo't no na ibati mi di pagadalan nyo. Anya nga ita ti pag-review ak.
Nababalakit di ti maalak iti eksamin mi. Sapay awan ka aruba tayo akaadalam. Tapno makireview ka kumalaangan, anak ko. Awagak man ni Aileen. Damagak no nailaok ijay bag na ti notebook ko. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Madama ti pa nagrepasok. Saan mo ka diyan nakita ti notebook ko? Awan magtan dito'y bag ko. Ha? Mabit lang takita ka dagiti notebook ko. Amangan no nailaok. Hello, friend. Awan mo't ka dagiti gamit ko. Ayan na nga rudan ngay. Katinton bigatan ti eksamen tayo. Ay sus, kasano daytan? Uray ko man no asidag ka. Tao may kalaangan makireview kanyak. Kasano nga rudan? Anyapay nga iti maalak iti eksamen tayo. O sige nga rudan, gayam. Bye. Una yan. Sige, bye friend. Day, itaman pa'y anapas nagkang agripaso. Sika, Jonas. Anda nga min kayat ko akan tiyawan inton bigat nanang. Ay, di ka ko maagar-aramid iti kalukwan. Isungarod nga agripaso Tapno na nga to ti maalak nanang. Apay akalukwan ti maaramid ko ako nayo. Ay na, sagsaga na ang manan ti kunam akan tiyawam. Saan aya? Mangnamnam ak amayat ti mapasamak inton bigat nanang. Ay basta, saan ka nga agaramid iti maday? Awan ti mati nga ramideg. Masigurado nga damakan tiyawak inton bigat nanang. Hello, Gayam. Sinapsapang mo ti mawag. Pangaasim man, tamasapa tama pa ni J School. Makireview ak di ta notebook mo. Apay, awan latta ti notebook mo? Awan nga ron. Masapa ka kumanta makireview ak. Uwan, sige. Saan ka ngagdanag? Agrobatak nga rudan. Taksin narak tayo dya pagadalan. Agyaman ako na gayam. Nakasagana akon ang mapalidya pagadalan. Madanaganak ngamin, tadyak nakaripaso. Wanya, nakaripaso ka din? Una, siyak pa'y. Adda makan tiyawak ita. Naikabesak ti enumerations kan identifications. Kastamot ng ti definitions. Ngam ka sinisuset. Naalam ti notebook na. Kasano ngay ang makan tiyawak? No saan ko alibasan ti notebook na? Oh, Isublim ititugaw na. Tapno di ka makabasol. sige. Inak isubli. Naka-review ak matan. Ang ka na. Sakbay asumangpad ni Suset. Inak manlangan. Iparabaw kulatan iti armchair na. Delikado ka. Numamuan dati naramid mo. Adda akon dito tugaw ni Karat. Alaak iti bag ko ti notebook na. Tay parabaw ko iti armchair na. Data. No kasta, sika tinangala iti notebook ko. Talaga satanas ka, nagalas ti aramid mo, agtatakaw! Anyang agtatakaw. Isublik ayapay no agtatakawak. Jack naka-review gapo iti aramid mo. Satanas ka, kuko mo day ta tinakaw mo. Amok nga ino anya ting kabil mo dita notebook ko. Ha? Adda ayamat na taera satanas. Ay, sika ata skeleton ka. Awanan tinakitak akadaksan a tao, no saan asika. Oh, apa yun? Anya ti mapaspasamak, ha? Tinakaw ni satanas ti notebook ko, idi kalman ma'am. Iso ajak naka-review. Saan ko mat atinakaw, ma'am? Binulod ko lang mat. Isublik pa'y ayan, wag tatakawak. Ajak naka-review ma'am. Tinakaw na ti notebook ko. Sami, anya ti mapaspasamak kada Suset kan Jonas di taunag. Damagam to kini Suset. Bigat. Anyaman nga tanti naramid ni Jonas kan ni Suset. Amangan no may papan iti notebook ni Suset. No,
Notebook? Mapukpukaw ngamin ti notebook ni Suset kat. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isong harod nga insubli na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas iti notebook na. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isong harod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan ngamin ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaaman ngamin ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na lang kini Suset dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Suset. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot itibag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook ama pandita bag mo. Diyak naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang ag-test, Suset? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Ta saan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludsod. Sayang dagiti ing kabesam. Ta saan mat nga iso tinaitad kan ka asong batam iti test. Sinalbagkit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Isukit din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Taing kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Suset. Ay, nagmalas nga ron. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itagdasong batak iti test paper ko. Dayta ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat, bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya nga ita. Nabagsak ka. Sinalbagkit di. Aldaw na ita. Ngamaddan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro. Kasano nga iti examin mo, anak ko, kat di ka mo't naka-review. Insubli day dya satanas ti notebook ko, nanang. Inikkanak mat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo, anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam. Kita man day ta impanagan mo ken kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay nga min aya nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, taiso tinag-review ak. Idin sublik. Ibagadamutan at tinakaw ko kano. Ay sana nasayat na ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakas. Ayan na day tatay naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda.
tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan dayjay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pa'y no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manon nangagmaw. Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man na dapilpilyo na. Anak kulata. Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit ka. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mat ti kinapilyo na. Apay, nuagpilyo ti anak mo. Saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko ken ka, di kayat ko mapasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga karat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Sino ay ati kanayon amang sutilken kay di pagadalan nyo? Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado? Mamartag ka di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day di a tao. Ang mga nukas jay tumat day di satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit di. Apay mananday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din adda umay, tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manan iti bagna. Saan matama pukaw? Isabit ko lang mo't. Awan lat di kar aramidan. Anday ta, naisabit kon iti sango. Ala, intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasap iti tasango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisab it ditoy? Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangad dal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alyak at satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyukan ko na. Makakatawak itay di classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga al-alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At ti al-alya kat satanas. Awan lat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdagsen ti kog tartibales. Sanak pa yan alpas, bro. Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan tinasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. Dumakabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. San ka di ngawan mo't basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawak. Idi imbagam asatanas ti al-alya. Pudnumat. Ada atap ko nga iso tinangisabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti mo na? Wenmet ket di ngam sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro idi adda ka.
Tasyak pa'y tinatumpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap apa? Basta siya, awan ti madi nga aramidag kan kwa na. Isuat ti Satanas. Itamampaya na uli magka dito'y sirok ti kayo, Jonas. Kinatawaan dak ngamin iti pagadalan iti kalman tata. Anya nga ti aramidag, tapno katawaan damat day a tao. Kaya't mo asawain, kaya't mo ti bumalays. Kasta nga ron tatang, anya nga ti aramidag iti a tao, tapno katawaan damat. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan kang agpanunot. Babae day tatang, saan a lalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yok, tatang. Oh, kapanamanan. Timakder ka mat. Idi nakita magmag na ni Suset iji school ground. Agsilsilpon a magmagna. Agsilponak mo't amag na. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At day ta ni Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natinagkat nga rodan ti cellphone ko. Diyak nakita, tamad ang mga min nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak itay. Kitaman, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaisaw. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga da dita. Ada siguro na nga ramatan da. Nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Ape an napanday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa hamot at talaga ti cellphone ni Jonas. Win nga rod ah. Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay nga min nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmag na ng cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit din ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga garamid iti saan anasayaat. Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. Saan kit din adakas, jay igagara na adong paren ti tao? Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalos di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka. Ay, inulaw sa ngamin ti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam naibatak ti cellphone ko. Kat naitupakit din ititira na bato. Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkapoy kan. Mom, amakitin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan. Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam.
Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan ang mabalin na conforme ti pag-enrollan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilitan na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo. Iso a kapilitan amapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka dito alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti pag-enrollan ta. Tapno saan ta nga agsina? Pag-iskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga ta ti dalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Mas daawak. No apay akanayon kayo nga agapa. No apay akanayon nakasutilan, awan mat aramidak kan kuana. Ang mga no nasuron, gapu iti panangawag mo kan kuana iti Satanas. No di nak inawagan iti karat, wano kutungit, jak kumamat binirngasan iti Satanas. Anya ka diti kayat mga kurso? Kasla kayat ko ti agbalin na soldado. Uray siya, kayat ko matiag soldado. Padasan tansamot ti sumrak kas kadete. Saan ka di ano sumrak ka akas kadete? Kat saan akas karina ti agawi di jebalay? Kastamot ti damag ko. No makastrak ka iti PMA, agyan ka ijawunag. Libre amin, at dapat allowance. O sige, ikagumaan ta ti makastrak ije PMA. Awan gasto. Wana, nga masapol ang makapasata iti entrance test. Kunada man ang masapol ti disiplina kano ije o nagti PMA. Iso asaan nga agbalin ti kinasutil mo ijay, bro. Ha? Sikamot lang ti nang ibaga, akasapulan ti disiplina ijay. Kunam nga agpada kayo ka ni Aileen, iti plano nga alaan a kurso. Nagtulag kayo kadi? Wen nana, may santo a pagadalan ti pag-iskwilaan mi, tapno agkadwa kami akanayon. Nagmaditi agmaymaysa no agdadamo iti pagadalan. Ay wuna anak ko. Ikagumaam ti makaadal. Taadda pa'y kabsat mo amang tultulong ken ka. Wen nga rod nanang, iso nga ikagumaak. Takaasimot nga katkatulong ije sa bali a pagilyan ti kabsat ko. Imbag takayat nakatulungan. Kastamot di kabsat nga Aileen. Adamot ije sa bali a pagilian. Isu siguro timang tulong ken kuana nga agadal. Kastamot timbaga ni Aileen nanang. Imbaga kanumat ti kabsat na at tulungan na nga agadal.
Nanang, mangtad kayo man mo't iti pagpatarimaan ko iti cellphone ko. Ay, saan anadadaal day ta cellphone? No di mo kumainaramid, ti insuro ti amam akalukwan. Alpasag, at daditan nanang. Mangtad kayo kidi. Awan maited ko. Padasam at dumawat ka ni tatang mo. No adda maited naken ka. Saan ka di nga itid na ti kwarta na kada kayo, nanang? Mangtad iti pakitsendak. Ngam no mapana kon ija tsendaan. Saan mo anam namaan nga adda mabate? Basit laeng matit-itid na kanyak. Nagmadino awan cellphone? Makapaikawa? Iso nga inton maminsan, annadam ti gamit mo. Apay ngamin anamati ka iti amam apadam aluko. Kwartayo man mo tatang. Maikawak nga awan cellphone ko. Dumawat ka kininanang mo. Tainted ko kenkwana ti kwarta. Awan kanumot tan tatang. Pinakitsinda na kanon. Nagkapoy kan tumot ngamin. Nakidinong parkalaang ini batamon ti cellphone mo. Da kayon tumot ngamin tatang. Saan kumot nga imbaga atin nagam ti cellphone mo? Anya ngay ita. Awanan ti cellphone ko. Ay wine, nadamot nakadamaga ka may parit ka no ti cellphone iti umunato ka ti PMA. Patuluyam ka di pa iti plano masumrak iti PMA. No makapasaak iti entrance test tatang. O anya, nakapili kayo ka din no anya a kurso ti kayatyo. Saan mo nga ibagbaga ti kursuta, Aileen? Wen, nasaysayat no di daam mo ti kursuta. Anya ka di ti pag-inarasasan nyo dita, Aileen, kan Suset. Ay kwa ma'am. Agdindinamag kami no anya ti kurso minto. No kastan, saan kayo pa'y anak ka desisyon adwa? Ma'am, mayat no BS Nutrition and Dietetics ti Alanda. Tapno amo ni society kan kanan na. Barang adda pa'y namnaman na alumukmag, ma'am. Ti mayat nga alaan ni Satanas, kat imbalmer, ma'am. Anya? Agbalsa mo itinatay, tawan bubot nga na itinatay. Satanas ko naman. Salbag da di asoset. Lalaki ko ma. Agdinanog kami. Saan ka na masuron? Tas ikamot lang tim mo na, bro. Imbaga mabareng at dapay namnaman na alumukmag. Nalabos mo ti imbaga na. Nga imbalmer ka no ti bagay ko at trabaho. Rabak na lang mat dayjay. Kan saan matadakas ti trabaho nga imbalmer ah? Una, ngam kinatawaan dagdag iti kaadalan tayo. Makapasuron. Liklikam nga minan ti mang sutil kan kwa na. Takanayon nga dapang balas na kan ka. Addan tulal daw day di asoset kanyak. Nanang, ayan tayo na lumasa ba? Balunak man ije pagadalan? Ay, kita ijay laba. Adda ijay kusina. Nakaparabaw ijay asidag ti dalikan. Inak man mangala, tapno adda ikargak dito ibag ko. Naimbagjay sa ba nga alaem. Ngam ti gumatang ka manen iti chichirya. O nanang, nasustansya pa'y ako nada. No agpaisoa? Apay apagdwa-dwaam no agpaisoan na sustansya wenno saan ti saba. Ay, saan ang nasustansya ti chichirya? Isumat ti adu ala ko da iti store iti asidag ti pagadalan may nanang. Reses manen. Ngam nagastok mat ti kwartak. Saan tan amapan ije kantin? Adda sa baabalon ko ditoy. Ditoy tan akanan. Irwar mo nga roden ah. Takanan tan dito'y komidor. Saan tan na bumaba? Una, santa pa yung aggastos. Mabilang at erwar ko. Uy. Oh. Ha? Kita mo. Dahilin kang suset. Umuli da dito'y. Un nga peso. Iyag mo day taukis ti saba. Ha? Ni? Impurwak mo matan iti agdan ti ukis ti saba.
Bayam ang mabadakan ni Suset. Nakita ki inaramid mo si ka Jonas. Impurwak mo ti ukis ti saba, edi umuli ak iti agdan. Kasano no nabadakak ti ukis? Saan kayo ang nakita, ma'am? Sorry. Addaman makita matao, wano awan. Saan arumbang nga ipurwak mo latan ti ukis? Tadamot basuraan. Un, ma'am. Tapno saan ka amarwam nga agibelang lata? Inkadalusan di aglawlaw ti basuraan. Dalusak ti aglawlaw ti basuraan, ma'am. Di pangalalaan ti garbage truck. Awanan ti ado asaw. Ala, ingkag dalos ijay. Ingkagibal lang iti basura. When, ma'am? Kitaan nyo. Taday jay da Jonas kan Sam. Impadalos ko ti aglawlaw ti pagipunpundoan iti basura. When, ma'am? Ibagam ka ni Jonas. Tay parpartak na ti agdalos ijay. Tanumalpas. Agsarita kami. Ada ibagak kan kuana. When, ma'am? Apay nga ta pinaglinis ni Ma'am ni Jonas ijay. Kat addamat na ituding apara linis. Ang mga nuada na pananti para linis. Iso anang ibaon ni ma'am iti sabali. Kasta nga ta? Kasla adda atap ko. No apay nga imbaon ni Ma'am ni Jonas. Anya ti atap mo ako, nam? Ang mga no nakaaramid manen iti madi. Iso anadusa. Amin ko mga aramidan na kat madusa. Bareng agnakam. Nakaro ti kinasutil na. Kimaro nga ro ti kinasutil na. Manipod adda ka. Saan mo't unay akas day ti kinasutil na, idi awan kapay. Anya nga ti basol ko kankwana. Suset, saan nga ta? Akayat na ti agpapansin kan ka? Ha? Taapay ko mga aramidan na dayta kanya. Kinagpayso na. Nakaro ti gurak kankwana. Nagdamdamaga kadagiti adda kakabagyan da nga agad adal ijay PMA. Kat manuda ka no apagawiden ti makastra kijay. Ay, bareng ano agbaliw ni Jonas. Tamayat ka no ti panang disiplina da kadagiti sumrek iti kadete. Anya kumangit ti baliwan na ako nam. Apay payla adamagem. Kat imalakan ka iti kalukwan. Ay, di ka mamay tabakbaketan. Ay, da kayo kit di nga agama. Hanggang no adda maaramid yu amade. Pasaray agbalatek metla kada kayaw. Anya kumangay day tama ding bagbagam. Saan kit din, anang ikabil ka iti silo iti dalan, tapno masiluan ti aglabas. Angam, si kamutla ang tinasiluan. Tanalipatam ti ingkabil mo asilo, idinabartek ka. Adda ngagpayso da Jonas kansam, iti pangipunpunduan iti basura. Ha? Nakaigam ni Jonas iti daspan kan walis tingting. Sige, inayadan ta ti umasidag, ta nakatalikod damat. Mangagdamat siguro ti pagsarsaritaan da. Sige, amangan no adda maamuan ta, adita pa'y ammo. Di nakakuma pinaglinis ni ma'am dito No di mo impurwak ti ukis ije agdan, hindi makita mga umulin ni Suset. Jakmat ngaminan nakita ni ma'am. Tanakalingad mat ngamin. Da Suset kan Aileen nga adda iti babati nakitam. Ngam di mo nakita nga umululi ti agdan ni ma'am. Imbag tasaan anabaddakan ni ma'am ti ukis ti saba? Naipagalis kat kuman. Nairan na lang mo't dayjay. Rabak ko lang tinangikabil iti silo iti dalan. Naira na kunam. Nungay sikat tinasiluan. Angam no sabali tinasiluan, maragsakan ka nga ta. Maragsakan kakit nga rodain, tasak mo't tinasiluan. Ay saan ko apakaragsakan. No di kat
pag nakmamkuman alaklakayan. Ah, Ay, made ti agaramid iti banag, apakasaktan ti pada a tao. Hanuan ti rin nabak, saan anaragsak ti biyag? Hanggang pilyon ti irabak, kanjay saan a makapasakit. Apay, no jay inkabil mo asilo, kat nadangran ti nasiluan. Kasanon, Ah, rabak ka di pay laday jay, Conrad. No kasta, saan a voluntaryo ti panagdalos mo dito eh? No di kat nadusa ka, gapo iti aramid mo amadi? Apay manan nga da ka ditoy. Sursurotan na ka di. Nambarak kumamang surot kan ka. Imbaon na kami ni ma'am nga umay agi basura. Ibagam kit di akayat nak makita. Isungay may ka ditoy. Tapno ammom, anghel ti kayat ko ang makita. Baliktad mo ti makitak dito eh. Saan mat nga anghel? Apay nga ron nga may ka ditoy. No dida kami imbaon dito eh. At dayo nga umay kami dito eh. Tapno jak makakita iti saan arumbang. Saan ka lang nga skeleton? At dapay different siya ti matam. Anya ka di ti panagkitam kanyak? Saan ang nagbalbaliw ti panagkitak ken ka? Satanas latta. Kastak mat. Uray idigos mo amin na pagpapintas. Kan bangbanglo. Skeleton latta ti panagkitak kan ka? Ibagak mat ken ka. Uray may sam alalaki dito'y lubong. Di kan to pulos talyawan gapo iti kinasutil mo. Aywan gayam. Imbilin ni ma'am amapan ka ijayan na. Tada ibaga na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura kan aya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Saan ang nagbalbaling ti panagkitak ken ka? Satanas latta. Kasta akmet. Uray idigos mo amin na pagpapintas kan bangbanglo. Skeleton latta ti panangkitak kan ka. Ibagak mat ken ka. Uray agmay saka alalaki dito'y lubong. Di ka pulos talyawan, gapo iti kinasutil mo. Imbilin ni ma'am, amapan ka iti ayan na, tada ibaga na. Agure kayo man. Anya ka din day tang ipagbagayo. Saanin anasayata denggan. Ibagam iti day tagayim mo nga abnormal. Nga? Saan nga umno ti aramid na? Dita kayon. Para kadata kumati o kisti sabang inporwak na. Angam, ni ma'am ti nakakita. Kasano, no nabaddekan ta ti ukisti sa ba? Di pa'y kat na disgrasya ta? Da talaga pagkasatanas day dya, Jonas. No panunutan anaimbag. Saan matunay anadagsan? Wano nakaro ti kinaloko na. Angam, apay akas taunay ti goram kan kuana. Diyak man ang mugayam. Nadagsan ti darak kan kuana. Madlaw ko nga uray iso. Kat kastamat ti mariknanakan ka. Basta siyak, nalinis ti konsensya. Awan madi nga inaramid ko kan kuana. Nasakit siguro tinakam na. Hindi pinanaganam iti satanas. Aramid ti satanas ngamin ti aramid na. Kat, agnanayon kayo kadinakasta. Imbag pa'y dya aso kan pusa. Tano agbayag nga agkabalay da, kat saandan nga agapa. Jonas, ibalakat ko kan ka, asaan ka kuman nga agloko-loko. Taumadan hindi pa nagturpusyo. Pumanaw kayon ton dito'y apagadalan, kat umalis kayon iti sabali apagadalan. Nawatam ka di, Jonas. Wan, ma'am. Saanan ang maulit?
Anya ka dilaon iti kaguram ka ni Suset. Takanayon mo asutilan. Rabraba laang mat, ma'am. Saan ko matakagura? Iso ti makagapo, no apay nga imbarsak mo ti ukis ti saba. Saan ka di? Ha? Uwan, ma'am. No ngay nabaddakan na. Sa natulid, kat na ito pati ulo na iti semento. Maragsakan ka ka di? Ha? Saan ma'am? Anya ka di timbaga ni Ma'am Ken ka? Jack maawatan ti bagik, bro. Idimbaga ni ma'am. Ano kano ngay naigalis sa naito pati ulo na. Anya nga tati napasamak kan kwa na. Ay, talaga delikado no na ito pati ulo na. At dapay makomatos ama ito pati ulo na. Naimbaglangan ta nakita ni ma'am. At dakat kuman ti pakakonsensya akon. Isardeng mga minan ti kanayon na panang sutil mo ken kwa na. So tilaklaan. Ngam saan ko apagaramidan iti pakasaktan na. Sika talaga. Pakaragsakam no makitam ama sursurun ken ka. Nagmayat ngamin arabrabaken. Tapay nga rod anasurun ka. Idimbaga na abagay mo ti agbalin nga imbalmar. Nakitam ka di tilangan ni Jonas? Idinalpas akin na sarita ni Ma'am ija opisina? Kasla na pakula na bisukol. Ang mga no adamanan na kabasulan na iso akas jay. Anya nga tati imbaga ni Ma'am Kankwana? Siguro, inungtan na. Saan anakaskas daw no pinagong tanda. Bareng agnakam. No dapay nabatbati anakam na Anya nga tangagpaiso ti adda iti nagbaetan nyo. Taapay akanayon kayo nga agapa. Isulaang ti saan anasaya at ti aramid na. Syakla tinapili na apang ipakitaan. Suset, amangan mat no espesyal ka iti biyag na. Iso akas jay. Anya? Sakman ti mangimartsakan ka into naggraduar ka. Uray asino kada kayo kan ninanang ti mangimartya kanyak. Mabalin lata, tatang. Kaya't kuwasak ti mangimartsakan ka. Padasok mamet ti agwidawid nga agmartsa no agturpos ka. Nayon ta agwidawid lakay. Ay, ibagakan ka Liklikam nga rod ti uminom iti arak iti kaaldawan ti graduation ti anak ta. Mayat kit di tapno natured da tawa sumango ka iti adu at tao. Saan amabalin nga uminom ka iti nasanger? At dakit di mo't agdiwer-diwer amang imarcha iti aggraduar. Ay, maday akitaan. Apay kumamaday, di ka magtabak-bakatan. Nagturpos ka iti high school. Sumrag ka iti senior high. Sa upat tumanan atawan, saan tumalpas mo ti nursing? Wan nanang, nulakit di awan to ti bagsak. Kan alaag amin a subject ko nga intuyang da, malpas iti unos ti upat atawan. Iti unos ti inam atawan, dakkel to ti pagbaliwan ti tao anak ko. Agpaisot ako na yun nanang. Nang runa no lumukmag, wano kumutong ti may sa tao. Talaga dakkel ti pagbaliwan ti langaken pamagi. Iti dayta kabayag, mabalin nga agbaliw mo ti langam anak ko. Lumukmag kantumot siguron. Uray na kutungak tanapintasak mat nga anak yun, nana. Ay, uwan mata anak ko. Ay, naimbag dayta, ngam ti sobra adabyana. Parikot mo to, no kasano ti agpakot to. Nanang, ibagayo ka ni tatang tasan nga agbartek iti kaaldawan ti graduation ko. Namin adon nga imbagak. Ang amumutan jay amam. No kayat na lata. Awan makaipawel. Day takot na barteken amang imarcha iti agturpos. Saan kumamot Kaslakat magkibkibin iti nabarteken. Ay, no agbartag. Syakton ti mangimarchaken ka. Anya pa'y ngay no di kasta. No di na mo adisiplinaan ti bagi naket aginom.
Ay, di na kan maimarcha. Inton bigatan ti panagturpos mo anak ko. Plantsaan tantibado tapno nakasagana amin ay. Nalpas kon ana plancha, nanang. Nakasagana aminan. Talaga ang magagaran kan iti panagturpos mo anak ko. Pudno tay ko na ni maestrami. Ngagsisina kami tong agkakaadalan. Ay talaga akasta. Kunada nga road, tunggal maysa at isaganaan na ti masakbayan na. Babaan iti panagadal na. Ika gumaakto ti agadal. Tapno na saya to ti masakbayak, nanang. Aywon gayam, malagip ko man. Pagadalan ngay, tay kaadalam nga anak ni Manong Conrad. Jak mo, no sa dino mat apasit ti lubong ti pakaysadsadan day dya asatanas, nanang. Day, apay nga inalam day takaluban kan kalugong mo. Papanam, kat nakasapsapa pa'y laeng. Inayabanak ni pare din siya. Adda kano na silawan na adwa nga abuyaw ang nakaapon. Ay, sige. Hanggang agsubli ka adagos kat graduation nga rod ni Jonas. Saan na kamala daw? Agawid na kadagaws. Wen, basta. Laglagi pa. Agawid ka adagos. Ay, ang mga no uminom kanto manan ijay kat malipatam. Saan ko ang malipatan? Tasak nga rin ti mangimarcha iti anak mo. Apay no saan kala ko man mapan ijay balay ni Dinsyo. Adu pa'y ti gundaway nga ipapan mo ijay. Sayang tikal daw tay abuyaw. Man-mano day jayan. Libre ko naman. Nananam day jay ngam ti magatang nga manok. Nanang, napanan ka din ni tatang. Pumaldawan nga mawanpay. Sinapsapa na nga rod tinapan ijay balay da Dinsyo. Inyunay-unay ko amasapa sumangpet. Eh, kasanaw, kat awanpay mo't nanang. Saan mo apagparikutan day ta, anak ko? Agpulustan, tamapantan ijay pakaangayan ti graduation nyo. Ay, santan nga urayan jay loko nga amam. Alang nga ron nanang, agpalas kayon, tagpalasak matan. Wen, iso nga rod asinapsapak tinagdigos. Anyamot ni tatang. Kung nanang iso ti mangimarcha kanyak, anong saan mat? Ay, napat patag siguro jay abuyo. Ngam ti panangimarchanaken ka. Nakapundas ka din, anak. Wan, nanang. Ag-make-up ang basit. Ay na, maysa kalakit di ka nagiti kapintasan to ijay, anak ko. Suset! Nana, umayak man. Ni Aileen sabat na ijay, anak ko. Aguray ka tayo nakilukat tiri daw. Ay, nay, sikabat na itabalasan ko. Umunag ka, Ay, agyaman ak unay, nana. Maki-make-up ko makan ni Suset. Ay, wen, madamati make-up na. Mapangkaijayan na, taag make-up kayo adwa. Agyaman ak manan, nana. Suset! Ay, wow! Nagpintas ka matan. Thank you. Sumublat ka nga agtugaw iti sango ti sarming. Tag-make-up ka matan. Nalalaing kan samot nga ag-make-up. Make-up anak man kit di, gayam. Nakasagana ka din, gayam? Nakapalas kami kaninanang. Ngamawanpay ni tatang. Kung nanang iso ti mangimarcha kanyak. Tandanin ti oras. Mala daw kalakit din, urayan pa ni tatang mo. Maladawak nga ta, naurayag. Imayak, tao may ko ibaga, nga adudan ijay covered court. Kat awan kayo pa'y kininanang mo. Ala, nanang, intayo nga rudan. Amangan numang rugin, naurayin tayo pa'y ni tatang. Ay, unay kat nga minan ni tatang mo ay sabali ti inun-una. Apay ngay, nakarikap sa ti balay.
Oh, iturog ko pa dito sirok ti mangga. Ang mga no na pandalang nagdigaws. Sumublatak tumot ang mapanagdigaws no makadigos da. Bayat ti agilad dito indayon. Iti sirok ti mangga. Kitam ka di at Suset kan Aileen na sumungad. Saan ka diya nagpintas ni Suset? Nagpintasan ti sinalbag a babaen. Isunsamot ti kapintasan kadag iti amin na babae. Oh, tuman na mitim ka dita bro. Madi ka diti imbagak nga napintas ni Suset? Ha? Kwa? Jakamukan ka. Ibagam ka di manen akarat ni Suset? Tagpintas to pay. Saan mo man kidya sang kakita? Di mo lang makita ti kinapintas na. Oy, ita ti mauding aldaw tayo diti pagadalan. Nang runa ket aginroll ta iti PMA. Pag-iskwelaan da nga tamot ka ni Aileen. Sigurado nga jay syudad. Suset, di mo ka din nadlaw? Kanayon at tumalyaw ni Jonas dito ayanta. Mangisagsagana siguro manan iti pangsutil na. Bayam laan, uray matiritir ti tenged na tumalyaw. Kasla sa bali man ita. Kasla napakulan a karnero. Anya karnero? Lobo ang nagkawas iti karnero. Kunam ata mamati ah. Saan man, friend? Sa bali at talaga ita. Saanan anak kang ngirisi, akas iti sigod. Seryoso mat ita jay tao. Ngam, kanayon ti panagtalyaw na dito ayanta. Saan mo napansinan? Tama nga numakaybagaak manan iti saan nga umno. Bully boy day tao. Wanya, nakagdigo sa hinta mapantayaon. Ay, awan mon, Conrado. Mapan kapay kat nalpasan ti graduation. Anya nalpasan? Apa di na kinuray ngay? Kasano nga orayan da ka, kat ginangganas mo tinagpulutan iti abuyo. Aniya? Agam, talaga analpasan? Katwan, anya ayat oras ita, ay nalpasan ti graduation. Ay. Inturog mo tanabartek ka, loko. Anya kat day taagalad mon alaklakayan. Kunakmet nga minamasa pa ka sumangpat. Ay, awanan tayo kunak ngagmarcha akuma. Ano saan ka kumaapaliwawang? Nagmarcha ka kuma ako nam. Ay, di ta ka man langan. Makapasuron ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Apay, anyat oras itan, Conrado. Nalpasan ti graduation. Ay. Inturog mo, tanabartek ka. Ay, anya kat day tangamin agalad mon aya. Kunakmet ng amasapa ka asumangpat. Ay, awan nga ro, dantay kunak ngagmarcha akuma. Ay, no saan ka apaliwawang, nagmarcha ka kuma ako nam. Ay, di ta ka man laangan, makapasuron ka alaklakayan. Sayang. Jak nakapagmarcha. Ay, saanin nga imay ni Jonas dito'y ayan kaw, ta nagpasugnod siguraw. Ay, kaslain sukat kumutin iti abuyaw ti anak kaw.
Jonas, agrubot kan. Pag-reportin datan iti academy. Wan nga rod. Naimbaglangan ta nakapasata. Sapay lang ko ma. Tawanan ti agbalin ato bang iti pa nagbalin ta akadete. Wan nga rod. Katsapay ko ma, tamaanusan ta. Ala, agrubot ka nga ruden. Mapanta dagos. Ada entrance test na dyan napili mi apagadalan, nanang. Awan ka di ti pagadalan asaan masapul ti entrance test. Nung amin makapasa kami dyan, awan ti mabayadan ang matrikula, nanang. Bastit lang ti babayadan. Di, nagsaya atan nga kasta. Kaano nga ron ti ipapanyo? Kaduam kadimot laang ni Aileen. Wan, nanang. May mayat matlaang. Tapno kanayon kami nga agkadwa. Ay, katlalaingan nyo nga ron anak ko. Tapno makapasa kayo. Wan, nanang. Saan tayo unay ang magastusan? No makapasaak, ito yang da nga entrance test. No makapasatan to iti exam, intagbiro kiti pagboardingan ta. Saan nga ta may mayat? No uray awan pa'y resulta, kat mangkita tan? No kas pangarigan saan ta makapasa, kapilitan nga agadal tayo ti sabali a pagadalan. Sa bagay, amangan pa'y kit di numaawanan ta iti pagabangan. Dahil tangarot din na panunot ko. Narigatan no awan makita ta pagabangan ta. O sige nga Rod, inton malpas ta nga ag-exam, padasan ta ti mapan agbirok iti pagabangan ta. Ada nakita ka nakapost a bakante a boarding house. Conrado, Ay. itaman pa'y adi ka makatal na dita. Imbag, tadi ka manan na pan nagbartek. Anya day ta. Numabarte ka at maibagam. Ita ta sana ka nabartek at dalata maibagam. San ka mauawatan na bakbaketan? Kasano ko mga Rod ang maawatan nak. Kat nakurang kamit iti pan nakaawat. Jay nga ron anak ta. Ay, saan ka di nga isot panunutem? Ay, adamot amuna kahit. Uray kas di alinuloko ti amuna ije pagadalan. Ang nalaing met di anak ta. Ay, maikawak tulakit day. Saanen ang makaawid day jay. Agyanen ijay PMA. Ay kat, ano santan lakay. Imbaglakit din. Tanakita ta daytoy a boarding house. Ay, sapay ko mata makapasata. Tapno asideg ta iti pagadalan. Narigatan ka kadi kadagiti test question ni Jay? Medyo. Nangro na iti math. Ay, amangan nga rod na ado ti wrong answers ko. Math sangag pa'y so ti karigatan kadagiti amin na subjects. Wan nga rod. Ang Jeka tugaw ta. Bilibak. Nagbiit nga ilnapas na jay math. Sigurado ang math ti paborito na subject. Siguro. No apay mo't atabedak. No math ti pagsasaritaan. Ada ka din nakita yu apagabangan yu akwarto, anak ko. Adan, nanang. Asidag iti pagadalan ang nagtestan mi. No makapasa kami iti test, asidag lang. Mabalin a pagnaan. Nga uray sanan nga aglugan. Ay, nasayaat nga ruda. Tadi pa'y iso ang paggastusan yu ti pagplete yu nga inaldaw. Wan tapno saan akaasi ni mana nga aggasto. Kaano nga iti ipapanyo panang kita iti resultat itesyo, anak? Kalpasan ti dua alawas, nanang. Ay, sumuro taktuman. Tapno makitak mo ti boarding house yo. Tapno mabalin kung tulat ti umay amang tad iti abastaw. Nanang, tatang. Kasanungay, mangrugay kami iti training me. Ay, pudo ka di anak. May sakanton akadete. Wan, tatang. Ay, Iso nga san tayo palang ti agin na dayo. ay tumanawak di tatawa. Taipukaw amay sa nakadete ti anak kao. Ay. Kakaaruba!
Kaya't kung ay pakamu ka na kayo, ani Jonas nga nako, katagbalintaw a soldado. Ay, agtugaw ka, Conrado. Ay, di ka lamabain iti kastangar, aramidam. Ipukpuk ka makitdain. Ay, anya nga itibayin ko? Kat kaditay ti anak ko? Ay, uray saan arumbang nga agpasindayag ka? Ay, sana dakas tagpasindayag, no adamot may pasindayag. Kat di kayo agdanag, nanang, tatang. Ipasigurado kada kayo ang makagradwarak iti PMA. Madaman ti panagadal ta, friend. Iso nga, ano santa? Mabiit lang aurayon ti panawan. Mabiit lang aglabas ti oras. Inton kwan, agraduar tanton, no ipalubos ti apo. Nulaket, ipas nagta ti panagadal ta. Awan papanan na, no di makagraduar tanto. Imbaglakit din, taman nakigayam dagiti kaadalan ta ditoy. Awan ti sutil. Malagip mo ka din ni Jonas nga inawagam iti Satanas? Saan mo nga ipalagip day dya Satanas? Amo pa yan no ayan na itan? Nagtuloy da nga taan nagadal ka ni Sami? No agtultuloy lata ti kalukwan na, awan latam mo. Malaksid no agbalbaliw asaan akas idi. Adamot kit di pa nagbaliw ti may sa tao. No naloko man idi, saan mat siguro itan? Ngamin, ag-mature mat ti pa nagpampanunot na. Permitiban no ko iti training. Kasta ka kadimet, iso adi ka matagtagari. Malagip ko man ni Suset. Ha? Sa dino nga tati pagad-adalan na. Anya nga ta kurso ti innala na. Malagip mo ti kanayon mo asutilen? Kayat mo kadimanan asutilen? Ay, kanayon ko kit di na may tagtagahinap. Anya? Anya nga ti kayat asamunday ta. Di mo ko na nakailiw mo. Ha? Kabusor mo dahi jay, sana ya? Kabusor? Apay kumangay ang kabusor. Saan ko akabusor day jay anya? Bimangon kan, ngam nakatugaw kamutlatan di takatre. Di kamut agunay, gayam. Apay nga tanay tagtagainap ko ni Satanas. Ha? Agap-apa kayo kadimanen iti tagtagainap mo? Saan mat? Nakaisam amasabat ko. Lisyak kumakampay idi. Nulini siyam. Kawatan nga ura iti tagtagainap kat kaguram jay tao. Iti lang tagtagainap ang nakita kamayat ti isam na. Saan nga isam ti mang sutil? Kaslaman napudno nga isam. Adda ayamat napudno nga isam? Diyak man mo. Kaslamat na amo ti rupa na iti tagtagainap ko. Saanan akas iti kunam? Alobo ang nagkawas iti karnero? Baka pa ikaw, amat. Nabayag asaan ang nag-aawid ni Jonas. Ay, talaga kasta. Ti panpanunuta tapno sa anak nga agliday iti kaawan na ket nagsakripisyo para iti pagilian. Ay, dayta talaga ti trabaho ti maysa a soldado. Ti mangsalwad iti pagilian. Agam kaano nga tangag payso nga gawaid. Manipod simra kijay kat manmanon na nagawaid. Manumutan atawon na ijay. Ay, kaano nga tati pa naggraduar na? Ay, sakton at talaga ati kang runaan inton graduation na. Makitak pa iti presidente. Takaaduan na kat presidente ti guest of honor. Ay, kat ay saan kan tumot siguron anabartag? Numadanon dayta apanawan. Suset, saan ka di ani Mrs. Cruz ti masabat ta? Iso ngagpay so. Medyo bimakat.
Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Asino kayo kadiitayan na babalasang? Ay, siyak ni Susette, ma'am. Shakmat ni Eileen, ma'am. Aywan. Naan-anay ngamin, ti kinabalasang yo. Saan akas idi high school kayo? Ad-ada apimintas kayo ita. Nangrona ni Susette, ma'am. Kunada abagay na ti Agmuse. Si Kamat, tila ibagbagam. Napintas kamat talaga. Saan ang mailibak na ita? Dandani kayo siguro agturpos, babalasang. When, ma'am, daytoy umayan apa nagtuturpos. Nagbi iti panahon. Kaano laeng di pa nagturpos yo iti high school. Ita, agturpos kayo manan iti kolehiyo. Kumusta nga iti pa nag-intern mo iti ospital, balasang ko? Mayat tamat, nanang. Puyat laang, numayra na iti rabi iti shift. Di kasta kanumot lang dagiti agtrab-trabaho iti call center. Rabi kanumot ti shift da. Ngamda kami, agbaliw ti shift mi, nanang. Nukwa, para rabi Intun kwan, bigat. Wano, malam, kasadjay. Nay, kasanungay dayta anak ko. Ije ospital nga yan ko, talo a shift, nanang. Ada para iti bigat. Alas 7, aging ga iti alas 3 iti malam. Sumublat ma ti para alas 3, aging ga iti para alas 11 iti rabii. Sumublat to ti para alas 11 iti rabii, aging ga na iti alas 7 manan iti bigat. Ay, kastagayam. Agsisinublat nga agpaiso. Wan, nanang, kasjay ti kunada a shifting. Oy, bubangon ka ditan. Agrubwat ta, tama pantay jay PMA. Itati ko na da, graduation dagiti kadete. Alas 2 pa ilaang iti parbangon. Apag isulaang, tagrubwat ang masapa jay pagluganan tayo. Sana rumbang amaladaw ta. Ay, nagsapamot daytan. Alas 4, tinagtulagan ijay markila alugan. Daya oras ang nagtulagan yaw. Katwan, sakbay nga alas 4, kat agbusina di ta kalsada. Ay, maturog ka pa'y. Basta di ka uminom iti arak, Intayo ni boarding house, nanang. Maturog kayo, ijay. Tapno saan tayo ang maladaw iti graduation mi. Ay na, maragsakan ako unay anak ko. Makaturpos ka matlaangan. Isagot ko kada kayo ti balegik, nanang. Umanayan apakaragsakak a makita ka nga umuli iti entablado, Susette. Ti balegik, kat balegi tayo kadamanang, nanang. Ay na, pagyamanan tayo iti Diyos. Kasinaluadan na tayo akanayon, anak ko. Nadano nanti pa nagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas, kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamot itan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gura, ken aya. Dito drama tayo, ti masakbayon. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Nadano nanti pa nagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo?
Adayo nga min tipurok da itipurok tayo. Saan ta nadamdaman no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamat itan. No nagtuloy da. Nalabit nga agturpos na matakas ka data. Manu atawan adi tayo nagkikita. Wen nga Rod, no agkita kayo ka ni Jonas, agtultuloy nga ta ti panang sutil na kan ka. Jak amo. Ngam no makasarak tayo ti trabaho ta. Amangan no saan tayo nga agkikita pa eh. Sa bagay, agduman tumatan ti pagtrabahuan tayo. Kasano kuma nga agkikita tayo pa'y? Bagay ko kadimot lang to'y barungkaw. Kita man. Kaslan samot bangkaya kundi tao'y. Bangkay ayala ang timabadwan iti kasta. Tapno ko na maipayda iti lungod. Iso nga ro, dadamagak no bagay kumutlaang wano saan. Ay bagay mo man wano saan. Kastanan tagmarcha kamot ako nam. Ay, saan samot ka no akas iti daddo mga graduar, akaaduan at tinaganak ti mangimarcha. Sa balik ka no soldado, isuda lang tagmarcha. Ngem adda kanumet na isang rat pagtugawan ti kabagyan ti agturpos iti PMA. Kat ijay ati pagtugawan tayaw. Ay, hehehe. Agsikawil tayo mo't amang buya kadakwada nang runa iti anak ta. Kadete ko naman. Ay, ayan nga tan ni Jonas dita. Agpapadamot nga mintibado da. Nagatidog ti linya. May sa tigaraw da. Ay uray siyak. Saan ko ang mabigbig no ayan ti anak ta? Mayat lakit din nakitaan ti panaggaraw da. Pagigitan daaw. Ay, di ka tumanagaray. Tamadlaw-launay nga ignorante ka. Taltalyawan na kanday ta nakatugaw iti asideg mo. Wala nga ignorante. Ignorante pala aya. Ket no nakabado ak iti barong Tagalog. Bale, wunan. Basta saan ka at tumanagaray, ta nakababain. Kablaawan kayo atong agkayem. Nakaturpos kayo matlaangan. Agyaman kami, nanang. Tay ko na akon. Isagot ko kada kayo to'y diploma. Agyaman akmat, nana. Sapay ko ma, tamay may sama ng tipagtrabahuan nyo. Tapno na kayo natati ang kankadwa. Wala na. Adda kano kabarbaro nga ospital para kadagiti soldados. Ijay kami kano nga agaplay. Kabarbaro nga ospital ko na. Wen nanang, kabarbaro. Iso nga ado ti bakante para nurse. Malaagawaan nyo nga ron ti mapanagaplay. Barang mapagasatan kayo, anak ko. Anya ti imbagada. Kaano kano amang lukat ti kabarbaro nga ospital? Inton umay kano abulan. Masapul aka na yunan tati umay ag-follow up. Sige. Agpakada ta nga rod ija ospital ang nag-volunteeran ta. Dayta ko mati ibagak. Agpakada ta. Tapno agsagana ta ija kabarbaro apag-applyan ta. Addan sa kanupay nurses quarter ija nga ospital. Wensa? Karaman sa ngamin dagiti nga ospital iti pasilidad dagiti militar kano? Sigurado lakit di soldado ti ado a pasyente ijay. Lakit di Taas si dagkat nga rod ti kampo dagiti soldados. May destinon samot ije adayo je anak ta. Ay, dahito iti pagdaksan na no soldado ti anak. Ay, wen nga rod lakay. Sapay idi ibaga na idi amakastrek ijay PMA. Kat perme aragsak mo. Ay, jakmat nga rod na panunot. Akas to ito ti mapasamak. Inton maideploydan. Ay, ikararag talatan. Akanayon ko maamaili si iti anyaman apagad. Kan maday apasamak. Ay, anya hapay ngay no di kasta. Ay, bakit? Mangtid ka man kit di ti kwartam.
Tada papanak. Papanam ko ma. Ay, no igatang mo iti arak. Awan. Taing gatang ko iti bagas tinaudi nga inted mo. Mapanta ka nun ag-report iti nagaplayan ta akabarbaro nga ospital. Day ta timbaga ti head nurse iti pagpapaayan ta akas volunteer. Nasingpot mo ti head nurse ta imbaga na pa iti maipapan iti dayta. Kat sa bali nga ospital dyan nagaplayan ta. Nasaya at mati pa nagpuspuso na. Wen nga rod. No agtrabaho ta ijay. Mabalintamat nga agyan iti nurses quarter ako nada. Wen ka no. Talaga na isang ratday dya a quarter para kadagiti agtrabaho ijay. Kasagdadamo a soldado. Maipantayo kano ijay lugar nga agraira dagiti rebelde. Kitaan tayo kano dagiti rangers a may destino ijay. Anyapay ngay bro. Dayta ti sinapataan tayo at trabaho. Isong agtungpal tayo. Military truck ti mga itulod kata tayo ijay. Ala, agsagana tayo nga ruden. Tahos tunto, no addan ti truck. Ay, kapilitan nga ibaklaytan tinadagsen nga Armalite. Saan lang nga Armalite? Pati dagiti gamit nga itugot tayo jay papanan tayo. Imbaglakit din. Tanaawat ta akas nurse iti daytoy nga ospital. Wen nga rod Natungpal matlaangan ti arapaap ta. Ama ipermanente kalpasan ti panag-volunteer ta. Uray medyo adayo ti lugar tayo. Tamabalin tamat nga agawid no makaala ta iti live ta. Ken, mabalinda tamat nga umay pasyaran dagiti kabagyan ta. Tadamat quarters tayo ditoy apang sangay ilyan tayo kadakwada. Wan matkit di ha. Tinapatag kit addan trabaho ta. Saanan a volunteer laeng. Nagbunga matlaangan ti panagan-anos ta. Gayam. At datayon dito kabambantayan, apakakitaan ka dagiti adu a rebelde. Sapay manang lilipot kano dagiti rebelde. Anya day, Jay? Addamanan. Addan samot ang boss. Agsagana tayo. Kalata ito At dalaki din nakalamang dita a rebelde. Anyapay ngay. Kasta ti paglaingan da. Aglamang da. Sada agam boss. Ala, kumlib ka! Ada ka no umay nga ambulance. Kung nati inyawag da dito'y ospital. Soldados ka no ti iyag da. Kasta ka di? Kaasi damot no kasta. Nasalamaan da nga ta ti kunkunada a rebelde. Pero wisyo kit di dagita rebelde. Aday tan ti ambulance. Sumabat tayo ni ti Ayanda. Dajay, surutan ta ti dua soldado nga imbabada. Inlugan da iti stretcher. Surutan mo ti kakadwa ta ti daddo mga soldados. Saan ka di adasam ka ni Jonas dagitoy? Wen, mabit lang kita ak ti dara-daraan yung plate da. Friend, isudang agpaiso. Nasalamaan siguro dagiti rebelde tinagluganan da at truck. Umayon ti doktor amang kita kadakwada. Soldado gaya man dagiti doon. Hanggang naawanan da iti puot. Nakaro siguro ti pan nakadangranda. Hospital mo tanto yan ta, bro. Nakaidata mo tan iti katrete hospital. Wan nga ron, bro. Agpadamat nga iti imata ti ayan ti benda. Wan nga ron. Jobless kit di dagi a rebelde. Nga medisimang pati reinforcement. Adumat ti narasing ka dagiti kabusor. Wan nga ron. Kat pinakamatan pa iti helikopter dagiti naglibas. Apaman ang makapaimbag ta. Maisublita manen iti destino ta. Impadamag na iti radyaw nga inambos dagiti rebelde dagiti soldadaw. Ay, kahit kasanun nga'y dagiti soldado. Naipani di ospital dagiti nasugatan. Kastamot din dagiti nawanan gasat. Ay na,
Ay sapay la kumatasaan akaraman ni Jonas nga anak ka. Ay, saan ba't siguro? Ay, daytoy ti pagmadyan ti soldado. Ay, kanayon nga agpagad ti biyag da. Ay, saan mo't akanayon Damot dagiti sana soldado nga madisgrasya latamag. May warwarasan ti kanan dagiti pasyente. Sigurado asan ang makapangandag iti dua. Tanasiminto ti ima da. Intaman ijay, takitaan tayo da. Friend, amang ano aga pa kayo manan ka ni Jonas? Depende. Ngam, saan mat siguro nga inuubing ti panunot na itan? Wan Kitaam Tamang ano aga pa kayo manan. Sanak matan anakot tong akas iti kanayon na nga ibaga. Sige, mapantangarudan. Ay, una yan. Dito'y tayo pa'y ospital, nag-reunion. Kasanuta nga amangan bro. Saan tamot ang maigaraw ti imata? Wen nga rod. Suset? Aileen? Oh, kumusta kayo? Makapangan kayo kadi? Umayda kayo tulungan amangan? Kaya't nakadya tulungan amangan, Ma'am Suset. Unay matanta, Ma'am Suset. Saan ka din ako tungit? Saanan? Napintas unay ang Madam Suset. Uy. Di nakawagan itikas ta kunakmanan. Soldado kayo gayaman ka ni Sammy? Wen, kat nurse kayo matgaya madwa. Da kayo pa'y tinurse mi ita. Takas to'y tika sa saad mi. O ala, subwan da kayo. Tainton madamdama, injeksyonan da kayo iti agas. Kasapulan, tapno saan nga ginfection, titulang yo. Mayat mo ti saritaan dagiti do. Saanan akas idi akanayon nga aga pa da. Amom ka di. Ngayon di adda kami pailang iti PMA. Kanayon amalagip ni Jonas ni Suset. Isupay ti tagtaga inupan na. Kasta ka di? Siming patsamat ang tigayom mo. Saan nga minan nga ubing? Matured maten. Iso nagbaliwan Di mo makita adinan sutilan ni Suset. Nasayaat mo't panagkitak. Mayatan ti panaglangan da. Idi pa ya mailiw ni Jonas kini Suset. Akas iti pan nakailiw kumatken ka. Idi saan tayo nagkikitan, kailiw da kayon. Ay sus! Tainraman mo pa'y tibagiem. San man, agpaiso ti bagbagak. Ikan iti gundaway ko amang ipaneknak iti bagbagak. Adda amin kan kaagundaway, Sami. Kaya't ko ang tumawat kan ka iti pamakawan. Gapu iti kanayon ko iti apanang sutsutil kan ka. Nalipat akong dagijay, tanabayag matan, Jonas. Kaya't naragsakak. Tasaanan asatanas ti awag mo kanyak. Maawagan lang ti tao iti satanas, no saan nga umno ti aramid na. Agyaman ako unay ta nasimpat ka. Nalipata mo ti kinalokok. Ngam ikari ka. Saanan ang maulit tay jay? Maulit? Kasano ko maulit? Kat sabalin ton ti ayan mo. Kasta akmat. Sabalin mat ti ayan ti trabaho. May destino kami dito Kat dawata nga ikanak iti gundaway. Amang ipakita kan ka iti nasudi at arigagay ko. Saanan asyak day di sigod. Ngaw-awagam iti satanas. Madamdamalaan, ikatanda ka nun ti simento ti imayo adwa. Ket agyaman kami unay kada kayo adwa. Tay nasikaso na kami. Kabayatan asan kami paya makapangan. Pagrebengan mi akas nurse ti inaramid mi. Sapay ko ma. Tagnanayon asikat ti nurse iti biyag ko. Suset. Ay ayatan ka unay. Suset.
Nagparta ka matan, Jonas. Aguray ka pa'y mata. Dumawatak itinaan anay agundaway. Nga agrayo kan ka, Suset. Adakan ka dayta, Jonas. Ditan papagayam tinaggibusan, ti serya tayo itaalawas na pauluan. Gura, kan ayat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.